Kitabu cha Isabu mlengoni wa 25. Aisraeli manamwabudu Baali. Aisraeli mara wakala shitimu maanza kuzinga na anaacha Kimoabu. Anaacha masunga kaiza sherehe za kuyambozera sadaka milungu ya kwao. Aisraeli maria na kumwabudu mlungu wa Moabu. Israeli makingira kaiza kumwabudu mlungu Baali Peori. Na kwa utungu bwanake atukirwasho. Bwanake ng'omba Musa ahale vilongozi au utungu walage. Wago chembereza Bwana kuno atumana lola ili korokali za Bwana ziaukira Israeli. Musa kiambira alamula Israeli kila mtu kahiyenu na alagi ya kwao. Mario zangiza kumwabudu Baali Peori. Mario kalama rirani mbere za rohe mara mtunganano. Lola haki za Mwisraeli mwenga na mwanamuchi wa Midiani. Makingira kwakwe. Kuno Musa na mtunganano wose wa Israeli unalola. Finehasi mwana wa Eliazari mwana wa mulombi Haruni arioona vivi akiwuka mkutanoni achinda halafumo akiatu hata mohemani akimdunga ya Mwisraeli hata akimguzanya naye mwanamuche. Mwanaki usaro pigo zulu za Israeli. Watu mareo lago niro pigo were ni atu 128. Bwana king'omba Musa Finehasi mwana wa Eliazari mwana wa mulombi Haruni aza henda koro zangu zikaukira Israeli wakukala zakala na wivu za uo wangu wenye wakuhenza kukala Israeli manivoye mimi badala ya kuvoya milungu mingine na kwa utu huo sangamizire. Kwa vizho mwambire kukala na muikira kilagane changu cha dheri neka kilagane naye na kijaziche kukala mandakala alombi kare na kare kwa kukala wakala na wivu mlunguwe apewe heshima na akiapatanisha Israeli na Bwana. Iye Mwisraeli aliyelagwa na mwana mcha wa Midiani bora naifa Zimuri mwana wa Salu ilongozi wa lukolo kaizambare ya Simeoni. Na ye mwana mcha wa Midiani aliyelagwa hamwenga naye werende Kozibi mwana wa Azuri ilongozi wa lukolo lwa Amidiani. Bwana king'omba Musa abuzieni Amidiani na mwalage wakukala na mubuzia na ujanja wao na makimukenge kaiza mautu garigo hendeka ko Peori kiza abuzieni na kualaga kwa utu wako Zibi mwana wa kilongozi wa Midiani aliyelagwa wakati ya Israeli marhum mkosera mlungu na makipata mapigo ko Peori. Ni hayo tu.